Wangalizi watukufu wahe chaîne libre des Comores, TJ Live, na zila mbawa nyandzani ikao si uka pvadzima reneze mapicha yahatru yanu harumwa ye dunia kamili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wo mtsana wahe mfumna inu ritamani ritsengelee mbapvi député Ali Mhadji, ili ridjuwe izo ikao ndo wafikiriyo baada muda mwindji wa mbwana, baada wakati mwindji wakauwana no washinde wabadili ye siasa iliyo harumwa yentsi, ha usikitifu, ngwadjashinda watowa Azali. Sha, esha ripveha pvanu leo, ridjuwe e plan B au izo wandru wa siasa wazifikiriyo baada pvala hindrini, ili watowe zile ikao ndo wahamba ngizo mbi harumwa yentsi. Izo mengoni ne zatsongeza leo ratsengeleya député Ali Mhadji, rimdjuwe izo ikao ndo yafikiriyo harumwa ye makati yanu. Bwana député, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huka pvanu huono ye hawa yapvira rangu le 14 janvier hata leo, baadhwi yaho wananyaho mwakao milité contre Azali Assoumani, wananyaho wao wamba tsi ndo mngwazirendao ngwadja kubali, sha izo ikao ndo rimlindaoni, au e maranya walimlindaoni wamoneni, e yapvaha baada pvala, izo ikao ndo mfikiriyo hindri. Mengoni ne sha tsongeza ye chaîne libre des Comores, radjuse mindru yahatru rimtsengeleeni, ridjuwe izo ikao ndo mfikiriyo, baada muda mwindji, raha ratsushindo mparisani. Handani, eka husa hwilaulia wa Comores watukufu warangaliyao, raha undani, raha pvondze, ridjo handza ridjuwe, ha upvezo wa matso haho izo ikao ndo mfikiriyo, e makati yanu mtukufu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Handani, ndo upvesheleya marahaba, hunika ye fursa inu. Hauka rangu ze voti zarelwa, uchaguzi wafanyiha hata leo, na wakati windji, kati mndru naona ngami mwade. Apvo ngono izungu zidjotsi hwambia katani paraka ngami mwade. Naam. Ntsuroha, mtsubaki hundahoni, sha pva alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu, kati mdeha kairi mbapvi, wo mfumo unu tsandisa hurendeha kairi, mshukuru Mwenyezi Mungu. Yapvo ngamshukuriyo, irudi ntose wa Komori, no Waislamu wontsi pia, heze ntosa za kiislamu, za mbepvoni, niwambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam. Le suala wanuzisa lo, ilo suala kanyohandza huluzisa, ye plan nda iye ndini. Yo kapvatsi mndru wa siasa, ikao yo hamba programme, yo hamba uoni. Sha plan ya uwana na dictature na ndini izo kazangwa, izo ndeza kaufanyiha. Rangu muda wahembwa na ila kaufanyiha, kani mndru itsorenge micro, hata bashe ngwandzo nde yapvuwe nyushi mbapvi hanu, yapvuwe hayamba. Naam. Na pvanu wadiwaza uka ngasi nda humwa sirikali ya dictature. Ikao ketsu sikini ya mndru, ketsu sikini ya ntsi, ketsu tsa, tsoka wake humwa yezi, ngamwone zidjiriwo. Sha ngamina fursa ndzima ndjo uhambia, tsuka ngamtraule suala. Naam. Haka tsoba ka ngami mwade, na mi tsika humwa makongomanyo, yakaufanya siasa. Tsidjapvo na djapvanu, unu katika tsihimiliya mwinyi, humwaye campagne. Donc, e makongomanyo ngao mendji, udja imi pvanu ndrongole Komori ka opposition. Ngiyo na fikira nya fulani, ngwe liudjuwo nao Usufu Mohamed Bwana, ikao ngudjelezo, ne heli uladjiliza ni mndru ngudjelezo, e heli yao nao kapvatsi mpango mdzima, ikao ngwadjushinda, yo nde yarotsa e mbwana inu. Yapvo pvangu mi ntsina udjifanya mdjizitale, na be ngamrongoleo, wandru wa siasa wontsi pia ntsina udjuwa. D'accord. Sha ngamdjo hambia uka uliho unuzisa uchaguzi unu. Ngamrenge fursa inu handani, hata ndo kutoka uzamba pvanu, yontsi pia. Nirumize, nilamwe, owa Komori wontsi pia pvetsina wabada. Apvo mparo société civile, maksus, nipare o ushababi, maksus, kaondo wandru wa nshi na iwa tabi hao pvanu, ranu wandru wontsi pia, nipare mbaba na mdzadze, nipare opposition kamili wontsi pia, haka wao, ndo wantru yandru tamani pvanu kwadjo kadza badile ntsi, ni interpelle ye sirikali ye régime inu tsena, hususwa Azali. Nimwambie kende mndru yarenge ntsi inu, baishe kadja irenga ha ukweli, kadja ha irenga ha sharia, sha irenge ngeniyo kartsushinda rabadili. Nimwambie ka entsi inu, wowo, hanu usiku, wo urambia, ukaya inu ntsi ya amani, idjulihana we amani, yo nde mba, ilo nlo gashi lahatru. Na haini zidjiri upvanu pia, zitowe amani inu, wo ndo waifanyao. Dandisi rangu 2016, Mredjeyi mwelewe makaulu yarongolwa ni raisi Mitsamihuli, yaheze menaces ne mishangazo hata yakaudja, ne climat Azali hanapvo, climat iyo ndo tsuka udjibu makaulu ya ntsu yaredjeyi. Sha nionese ukaya ye Kur'ani yonesa ukaya, epva hazilipvwa za zema itso zema. Yapvo ezilipvwa za mbi zo ukadje. Ezilipvwa za zidwa zo ukadje. Ezilipvwa za mdru dhulumu yo ukadje. Juzi tsi sha fundi Al-Kabir, Mnyezi Mungu namletso umuri, hakaeleza eka wandru wamba ze ndrongo za zipvirao za mdru mwidji ufanya mbi, udhulumu, ufanya ubaiki wandru wazamba, lazima rizambe, ili rihadharishe. Ngiyapvo mimi mba hindru niloniyo rangu wo utsaguzi unu udjiri. Ngamina usikitifu, ha ukaya wandru walo, waruma wentsi inu, wamba ukaya ushababi urumwa. Na wadiwaza kaula wanazioni, wala ushababi wenda likoli. Ande crise ila post-électorale ila yahe grève ila. Ndiyo nandzo nyindji. Naam, naam, naam. O ushababi wadjuha ha réaction, kaundo waenshi maesha madziro. Wondo wasoma tsundra hazi, wondo wananyao, wondo warengao ze vedeti, ze kasakasa, wefiya mwe ze bari ya Maore, wondo wafiya mwe ze bari za mer Méditerranée. Wondo enshi ze ndrongo enshi le mal social de ce pays. Yapvo eka wadjuha, ketsutsaha eka pvala warumwa ni mdru nya fulani, au mdru nya fulani. Izo tsizamba, ukana rentsi, msaidie na warentsi, uka wandru wanu warumwa. Yapvo tsi ndapvo nandzo nikaze sha iwo mweshelezi izo. She, nionese ukaya pvondze yapvo, ze Sénégal, ze Tunisie, mdru zaka udjuha. Haono ka shababi handani Tunisie, harenge hadjitra mro. Itsongeza pvadjuhe soulèvement. Donc, bwana, nambiye hususwa baadhwi ya majournaliste. Ka bwana yantsi, yo kadofanywa ni ma leader politique, kado itrendeya, na warentsi, ze ndrongo zinu wasome tarehi, wasome évolution ya ubinadamu, ye tarehi, ili ze ndrongo zinu wazambe, heli yastahiki. Apvo ngamdjo hamba pvi, d'accord, nionese ukaya wanazidjana warengwa rangu usiku ula na leo, ko iyo haki ya kibinadamu zo udjiri. Farantsa raone ma gilets jaunes ze ndrongo wazifanya pia. Wafungwa, wapvuliliwa, kwatsi prison. Era ngo usiku ula watoto warengwa wabaki prison hata leo, ngwabaki hata tsundai, kwadja hukumiwa. Kapvatsi mdru adjo izo warenda. Utsukada kwa wa manifeste, ngapvo watsukaya warengwa. Ze ndrongo izo pia ika haulwa wa haku. Yapvo ye sirikali izo ndrabo. Ye amani waishemiza izo ndrabo. Hakadjo ka wandru wangu ngwaona wananyao, ngwaona baba hao, ngwaona nduzao, ne Komori ngiyo na ndzaya, ye Komori ngiyo mbwade, wanadamu ngwadjuhao. Ngamsikitiyo ushababi wa hata leo. Sha zidja zitrilwa tanwini, ndo ko rangu usiku wa hata leo, watoto ngwaudungwao malahoni yawo werengwa. Hata djo ndo siku alo mfumo rakanuo juzi, ngapvo wandru wadja warengwa tsena. Ezi nizo kazihisa. Uri dumduge umuwe mrende tsi hindru. Kenga mparo. Kenga mparo. D'accord. Yo nde suala hangu handani, tsikandza nonese zidjiriyo, nipare mafanya siasa wontsi. Nipare société civile, nipare population, nipare sirikali, nipare hususwa ye mdru yarenge ntsi inu uyendeso, uka zishiliye mipaka. Zishiliye mipaka, owana wa Komori ngwadhulumiwao, ngwaulwawao, kedjatosha ze taabu waonisiwao, wasoma tsundra hazi. Djaonisa ze taabu waka hazini watolwa. Kedjaonisa ze taabu za kwakwatsula mba hindru. Kedjaonisa ze taabu kwatsula pia lisharudi wadje wakaze hulwawa. Wandru walo mo prison ngwaulwawao hakuu. Irudi pvanu hata idje hundre hapvaha. Isheria nda, haukaya, haini yatsurengwa. Umwa ze manifestation zila pva la usiku ula, yatsuparisiwa, lazimu sirikali ike bahi. Ike bahi, rangu usiku ula na leo, rangu le 14. Rangu, ai, rangu ula le combien, voti zatolwa. Le 14 janvier nde ze voti zatolwa. Zarelwa, sha baada ze voti, ndo usiku ula ze voti zatolwa, ngodjo samihi. No, pvakodjo pvafanyishe soulèvement populaire ila. Populaire. Ka lazimu ke ze ndrongo zika za ba. Sha amondzo nambe uka. Hewe, hewe sirikali. Mrenge mafura. Mwiyaholelea humwe Komori kamili. Mirenge miri ya zibiriti ngamtsogo ipatsa mwekaza. Kamtowa wana wanu prison Dingohi. Mwarantsi wo warenga ba ngamwendelea hata leo. Ewa Komori, ngamdjoka urantsi wana hanyu hata ntsu ndayi. Ewa ndro sasa ngamdjoka urantsi wana hanyu hata ntsu ndayi. Ketsubidi ngeladhimu, Wakomori wadjuhe, ra wa mila, ra wa dini, ra wontsi pia ritsanganye rambiza wana wanu, radjoka wana wanu wafia prison, pvatsi djorwa mdzima pvanu hafu prison, hambwa kaya haka mwade. Ba ngwaulwa wao hakuu, na sisi rizamba ngaritso conférence. Hawambe zingu za wana wanu, Ok. Ike pvamwidja eze conditions. Irudi nambie amredjei yapvo tsena be ma journalistes, warentsi, ba wandru wa siasa, ma leaders wa politique, wokado djuwa wetrendelea maandamano. Ma leaders politiques, wokado djuwa zindrongoo za husu, hususu société civile, nentsi. Effectivement, bwana député, mengoni nele twarwamo lilo no Wakomori hata baadhwi yahe mashababi wadjihisio lésés ndapvo yakaya, ele kalima linyu, nyi wandru wa siasa mlizingara hakuu ya ukana, riwono, samahani, riwono mwandoni hula, madhwamana wala wakenda harumwa ze nyitsaguzi zila waonesa ukana ye soulèvement populaire yafanyishiha baina wakati ze voti zila zatolwa, kapvatsi mndru wa siasa yarume maraiya, sha wala wanazidjana wakautukiwa, harumwa zadjiri zila. Ehe, leo tsizo ngoneso ukana, ngwambo he namna yo, eba inu tsi nde ilatsao confiance, e maraiya, hosoni mwanyu wandru wa siasa, bien sûr, riwono zadjiri Sénégal ya ukana Sonko, ngadjapvwa wandru wasiho pareni, she maraiya hapvo yakaya Sonko, ye handziwa ne peuple yahahe, ha zila zitrendwa zahahe, itsongeze maraiya wadjusa she hitswa, wamba tsi djau, mpaka Sonko hatolwa. Ehe, eba leo Wakomori ngwadjoko ukubali, au ngwadjoko amini leader politique namnadje, hata wambe naridjuhe riwanie ntsi yahatru, maudu pvabuhe mdzima harumwa nyi yambe ngami ndanyi, yani kwe confiance ne maraiya. Eba, izo tsi ndezi. Pvanu iyo ndiyo namba pvanu ngarilelao, ngaridjiko tsena mrengo humwale kaulu. D'accord. Pvanu handza leader na humwenga ilo swala mbali. Ezi révolte we peuple comorien, c'est le mal social comorien. Nde régime yahatru pvanu ni Azali. Hata leo wende uhundre, vuraba, vuraba, alors ralidjana. Vuraba. Mana mavuraba araru ralidjana. Mdiriki. Ye maesha waswili daraja, ngwadjoka obligé mndru adondjo kurani mwananya pvwe mwananya she hitswa yerenga. Yapvo ntsi swala kanga wandzo mndru kutsumwandza. Ze taabu zipviro Komori zinu zintsi za ma leader politique. Tsitrende pvanu tsionise mwana Mtunizi, yakahuza tabishiwa, yadjitramura tsongeze peuple ya Komori. Ye ndrongoo zinu ritsidjo bihanya. Ritsidjo bihanya, ye mndru djo kanga wambo kangula tso confiance yahe na ma leader politique, wo mndru yatsuyelewa ye siasa. Haka ma leader politique na tsongale ma candidat kaenda juzi. Wao warandaru. Ye warandaru ya Azali, wao watsanu. Eka pvanu wakawasiwa ndziani wao ndo warengwa. Watrilwa prison. Apvo djo baki wanga. Kanga mlido ma leader. Bwana, iyo ndo randzo namba ushababi mtsi décourager. Mtsi décourager haka musilimu hafu martyr. Wandru waulwa wala hafu martyr. Mnyezi Mungu nadjaaliye sontsi. Pvanu wandzo wadjarirenge no warirenge. Rende raha fe, ba retso fo siku ngwadjo kandza. Wo watsife. Sha izo ndzo kandza nambe ka, mashababi, mtsirentsi wananyanyi, mtsirentsi ntsi yanyu waswili, wadjoka ukombwe ntsi inu ndanyi, wadjoka ukombwe ntsi inu nde peuple. Eka Sonko hundru bahati. Handziwa ne peuple mbwa kana puliliwa. Mimi ndjaihundra, kinyume djo mba kana fungwa, sabu riki, ilo swala la mbali. Sha pvanu yo randzo rilibere nde ntsi. Yo randzo rilibere nde maesha madziro. Yalo humwe ntsi inu. Ngiya pvatsike mndru, pvatsike mndru, itsoka yontsi, reka ye journaliste, reka ye tsidji mndru ndini, ya urenga affaire inu ya ipvehe upande, ya ipvehe, kangapvo mndru nya fulani ya iladhimu na tsu ladhimu, hata we journaliste, iladhimu uonise. Ezidjiri uka zombi, uzambe, onese ka kapvatsi haki, iyo nde rôle yaho. Eka wewe présentateur du journal, ngapvo heli ya présenter journal. Eka we reporter, ngapvo heli ya présenter. Ufanye reportage yaho. Reportage yaho. Naam, naam, naam. Eka we rédacteur en chef, aze ndrongoo izo ngazambao. Eka we professeur wa journalisme, izo mbali, ngudjo imapvo, usomisi ka we fundi wa dini, ngudjo usomise morale. Sha zindrongoo zinu zihana heli ya huzamba. Ngiyapvo mi zo ndzo nambe zindrongoo zinu kazidjahusu ye makandida wakahenda juzi, zirihusu sontsi, ntsina udjo uzitrawa. Ba 2019 tsika kandida rifanyiwa zila, Leo zise nambia mi ntsi candidat pvo leo, na ntsora ntsu wabaki warengwa. Ah, ah, zinihusu. Yapvo ngamzambo, ndesha tsoka niparao wandru wontsi pia. Warumwe ntsi inu naziye dingohi. Azali ambia le jeshi. Kawaziye ba, ndrongo yapvira rangu usiku ula hundra leo, ketsubidi hata leo tsokudjo malahoni werenga wana wao. Hata pvake djaziya ze arrestation. Ewa rende, eka mdru arengwa ngapvo heli ya wonisa. Na ishilwa ni gendarme, ya msiso mahakama. Sha wandru wanu ngondo warengwa wayi hwadja ziku. Sha yawo ni ze poste nyi wandru wa siasa. Hafasiri ya ukana, mwehenda, leo eka soulèvement populaire ifanyishiha. Sha mwehenda, ngamhezao ze vitres, mdwaze maraiya, wala wamtsongezani leo, mlo madhwamana. Yapvo ndo pvanu ikao ye confiance yahe raiya mkomori ngetawao. Eba falsafa hindri ni udjoka uwambia, kabla redjenda harumwa suala la suala ilo, wo mdru atsuelewa siasa. D'accord. Wo mdru atalwa nzundzia. Mimi tsika député, apvo mtsandisa mimi, uka tsika député, esha kaunimanisa ne régime ya Azali tsi haro voté ye budget, yakahweze ntsohole. Tsi haro voté budget yakahweza ye douane yahe magari. Tsi haro voté budget yakaenda yiheze zindru za hundra hata za wasilu pvanu pvala. Tsi hara hui voté. Tsi mana nao, tsi roha. Ngapvo ngo mdru wangu subuti ya nambe ndrongoo hama ndizo. Izo ndrabo ka ngwadjo waritsaishiye. Ah, ah. Si, ngwari mbisao riwatsaishiye. Yeka wahundru ke falsafa nilo nayo ya siasa. Ye fikira tsi ya ulele ntsi, ngwadjo hamba hama ndiyo. Sha uka hamba ukaya leo, kinyume ya hezi ntsi za dunia. Mdru ambia amba ndrongoo, ukaya ma secrétaires généraux wapange, waendese, hunu, ye mdru wa siasa ngudjilo dahoni, hayini mdru amdjila ngandzo amnike mba hindru, tsi djao? Naam. Ngandzo ende yapare, yatole ye ulozo. Ya, emdru wo ngundro yezidje, yawahi yafikiri ntsi kopvala sa hapara haunika. Ngelazimu ribadili, hayini mdru, reka ye mdru wa dini, reka ye mdru journaliste, reka ye raiya bahi, yamba uka pvanu, maraiya ngondo watseshe wandru wa siasa. Emdru wa siasa nguhundro zishashi. Ngutsaishi wandru wanu, ngwandzo yapange pvafanyihe mabadiliho. Ye mabadiliho yefanyiha, pvatsi riwombe Mungu, eka leo uhundru. Baadhwi yahatru ntsuhana, nga baadhwi yahatru keke wahundru yezi, ye numéro yo ubadiliwa. Nana eka udja pvo mlangoni kuna ubulwa undjina no dahoni kuna wenda mlangoni, iyo huluka ya wandru. Sha hayini mwanadamu wa siasa, wandzo ye ntsi yahe, weka karibu no wanantsi. Ye hwambe zidjofa wo wanantsi. Ye kadji mnadishe wa udjikaiza isho hindrini. Yapvo mwandzo nuhambiye ka, wandru wa mandasi, mrafikiri, ngarambo wandru wadjuzo fikira izo, ka wandru wa siasa natrende mdru wa siasa katrendeleya mbwana, leader katrende ho ndziani, yende yawane nkodo, yoyo trendele wanu wanantsi, yapvo mwandzo nambe ukaya ushababi mtsi abandonné mwananyanyu musilimu. Ya ulwa hafa mtsimdiwaza. Ngandzo mumrehemu, ntsudjo ngamdjo mrehemu ili ndrini. O wanantsi, ze tabu zimkazi na ubadili ono ritsondasi. Nyinyi mlo nezi na mfwariye. O wanantsi, na mziye ze brutalité mzifanyao. Wanajeshi, wananyasi, wananyasho hatru. Duzatru, mtsikiri mrumilo silaha, muwo wanashe wanyu, muwo wana hanyu. Ba umidjini ngeladhima ridjike ndasi nanyi, humwa ze mila, rike ndasi nanyi, humwa ze madjilisi, rike ndasi nanyi, humwa ze wafati. Ye kuna utabiye roho ye mwana wa muwa, huka kudjiwa djau mwalele tanga, la mwana nyu hafa mdjini. Yapvo, mimi, izo nambao leo, ngasi ridje pvadzima. Ngamwe interpellé hani mdru arenge dhwamana ha Azali, yarenge dhwamana yambe ka assez c'est assez. Wandru wandisa hurenga wana wanu bure, ukani mwana kauni hapareni usiku ula eman, ya heze réaction zila, lazima arengwa tapvaha, wadungwa yakana telefoni, ya hadisi na mwananya, lazima arengwa. Ika wandru wanu wafanya zitrendwa zindru wadja, unga una mipango. Aka mi ngamina tamaa ndjema, uka emakandida kwadja préparé. Emakandida wala tsi parti ndzima. Kwadja, ani mdru akafiliha ne candidature yahe. Kwadja djo wahi, watsanganyihe wa préparé jeunesse ila wasihe. Ila jeunesse yenshi nayi, iwona ombi, itambi hau yadjuhamba ka assez c'est assez. Mdiriki. Ok. Ngiapvo yamredjei tsena ke, emwandru wangu wana makaulu wao. Na pvala baadhwi yahao, baadhwi yahao ngapvo wandru ni weshiya wandru, wala ngwapvendzao ili watre fitna baina yaho wanantsi ne ma leader politique. Pvala wandru wandzi watriye kamtsikiri, baba kondani hawo, djau kadha. Ye ngufikiri kaye ma leader, ma candidat wala. Ngwatambiya rahana wanantsi wavuza ushindoni, rahana wanantsi watsundra mba hindru wahala, rahana tsi kondru wala, ngapvo mndru yazamba kondru wala, hani mndru kushinda pvehe mwana hahe likoli. Hani mndru enda waswili daraja enda candidat. Wo mndru unamba nkiba, ulo unamba shamba, ushinda pvehe mwana hahe likoli. She kari djitolea, mamtsu amba mimi. Ba ntsijua uka ntsi pvondze, ngamina, nyontsi pia ngamjua uka mina zindziya za ubaki pvondze. Tsidjua ubaki université nsomise ike bahi. Pvo naka député, ndjua ubaki pvala, nonda tsena tatsi pvo mshahara wangu wa député. Yapvo katsi djitolea, ngapvo ngona djitolea ndentsi, nsaidie, usidjewa mndru utafiti na baina hangu ne mwanantsi, kapvale mndru ola ngwandzo mpréparer poste. Ok, d'accord, apvo rawaswili harumwa suala iyo ye makati rilo nayo yanu, pvanyi mvua ya nomination yahe mashababi, haswa ndo harumwa palais de justice, mashababi wendji ikao baadhwi yahao, wao ma ressortissants wahe université ya Mvuni, rangu 2005, 2006, 7, 8, uheya ikao, wendji harumwao, wao wana ikao mwapanga harumwa université ya Komori, leo wana mwawapanga wao ndo wanikwa eshe ndehe mbini. Professionnel ya kweli, wahatimishihe ndo kamgwa pvendze. Sha mi na ndrongoo mbili, wo ngwadjuwao shababi, ba ishe ngapvo wandru wamba, kandja kafa, sha mimi udjifari katika ufanya hazi yangu le stahiki. Wanazioni wahangu wamwesheleze mba bima mbi wanantsi. Uka wanazioni wahangu wakaufanya comptabilité, wakaufanya domaine zindrwadji na tsudjua watwaliza. Tsikaurenga mafundi, niwapveha ifere, niwalipva mshahara, ngo mshahara wangu niwanika. Mi handza umsomo, mi handza tsikandza wana wasome. Yapvo wana hatru riwandzao, riwashukuriye. Niwambiye tsena, kapvo nakanda nasome, mbaba hangu hantsaha ndrongoo mbili, Mnyezi Mungu namrehemu, haina kata mwebwe hadisi iyo, hauka ngamina furaha, hana ba utsisome sharia, utsisome diwani, bo mahala iho na matata mendji, iho na twabia za pewu, tsidja ngamziono. Nge wana, muhundre bahati iyo. Mumbeleni dua ndjema, he bwana wahatru Mnyezi Mungu, no mwezi mtukufu wa Shabani rilo nuwo. Ike ngamdjoka mfano mbadili na wandru wadjoka unishiliya apvaha, wadjuwe tafauti ya udjisumete na ustehi mahakama. Ka, ba ngapvo mndru kamba ustehi mahakama, yo ngandzo hani mwanadamu yastehi mahakama, yastehi no wandru waendesao. Yo kadjaonesa kamkubali ze twabia zao. Sha si ustehi mahakama, ristehi. Ba yapvo mwambie wana wao. Kana mfahamu boda, mwe, ye mna jumba uwo, nde mna mra uwo pvahe justice. Mi hamba kaula mna ipvandre wa Mroni yadja ihantsiwa pvale. Ngena mude mwamfanye mna ipvandre. Iji watsoundriha wankwa zipvandre za arudhi, hawankwa mifuko ya mapesa, ili wabadili ze haki zangu. Apvo mi ntsuwatsanganya wontsi pia. Sha ngamumwombeni dua, hata wo walo yapvo niwaombele dua. Mnyezi Mungu adjaaliye imani zao ziredjei ka Waislamu. Eka hukosa Mnyezi Mungu, humredjei humwombo, Mnyezi Mungu yahusamihi. Eka wandru wakose ntsi inu, wairenda nayi, waredjei dingoni, watsaha samaha umwananyao, wabadili. Mnyezi Mungu rihundre hatima ndjema, sontsi pia, rikesi wandru wa udjuwa Usilamu, rihundru bahati. Rihundru dini ikao wa Usilamu hawo she, nde dini nyistaarabu humwa ze dini zaumbwa zontsi pia. Hata mimi hamba ka Usilamu, c'est un état d'esprit. Ye dini yahatru isomesa hata hwenda mshanani. Ye dini yahatru ketsina mba hindru Mnyezi Mungu yaridiwaziza. Ngo wananyinyi. Mwahundra bahati ramlelani ho université. Mwakauone mifano, mwono zindji université tsena. Ntsidjuwa amba ba ngapvo matata kaupvira. Sha mwahundre bahati iyo. Namfikiri wa mzayani. Waladhimu walidoze dua ndjema zanyu, zidje ziwarehemu, e hale wadjo hufa, hao wahafa, ba nga ladhima ngapvo wahafa, sha walo namo Mnyezi Mungu djele wahumo hufa, ze ndjema zanyu dje ziwafayi. Namweshele ntsi yahanyu, namweshele wananyanyi, mrambwe ke ntsi inu katsi ndo warudjo ibadili, tso ndanyi. Mwono juzi ye Cour constitutionnelle ya Sénégal. Ikambia Macky Sall katsidja wala wandru wasoma sharia. Sharia inu ilmu nyitukufu. Indrongo Mnyezi Mungu yandza. Humwe Kur'ani yamba ka mtsihukumu illa bi shari'atillah. Mtsihukumu itso nde sharia sha Mnyezi Mungu. Na hayini pvanu pvaparihana maslaha, ba itsi kudjarenga aya Kur'ani, sha ufanya ze ndrongo ha ukweli, na maslaha, wanadamu wahundru amani, wafurahi, wakubali, yapvo sawa ukamdungo Usilamu, haka Usilamu kotsutsaha ndrongo itso amani, mwenshi ndro, na mwafikiano. Ngo, ema wanazidjana wao ngamdjiviwa. Pvo wasoma, ara wasoma hata leo waswili ara djamalizo. Sha ngamina harara. Esa wadjohenda wanukiwa le vushebi, wasumpiziwa ne zitwabiya zilio mahakama hapvaha Mnyezi Mungu djwalekeza, ikao mi ntsondza nambe zilo mahakama pe zilo na baadhwi ya wandru walo mahakama wakati wontsi pia. Marahaba mendji, kabla redjenda ha hwenda harumwa suala la sasa mahani, bwana député, ngapvo wade ikao usaundjia harumwa ye mujtamaa wahe Komori, mana ngarudjo ukana entsi inu ihana marengwe mararu, ngapvo wandru wa dini, ngapvo wandru wa siasa, ngapvo wandru wa mila. Sha rendo angalia le tengwe laho wandru wa mila, makati rilo na yanu, nungu ona mapvandjia mfaraka ikao, ngwalatsao isharafa shahe ntsi, mfano, rono juzi, ngapvo wandru waka wadjundjila Fumbuni, wakandza wafanye mkontsi wa shihao, wandru wao wasampanyiwa, wadjuha wamba ukana si wandru wa mila, rikandza ronane Fumbuni, rizilwa, eza dunga yapvo, walapva mze Belu. We mndru wa siasa, bien sûr, mais kabla yoka uke mndru wa siasa, we Mkomori. Eba ndrongo hama nda zinu, nyi wandru wa siasa, nyi tsi nde mwatsongeza leo, ula mujtamaa ne sharafa shahe ntsi inu, she tiso shakana ye mila, she tiso shakana ye dini yahatru, shenda ona utawa, eba ho kweli, ye halatunga ngiyo ya ndo. Mashallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema sontsi. Le suala nika ilo suala tadji, elazimu wana wa Komori wandiswa ndzia. Wo uwade wandjia humwe dini, wona ritso urantsi, hauka yo. Sha ni mlo na imani yahe, katsi mlo djo soma dini, yakane mnashioni wa dini, yakubali ya baba isiwe. Shesha mbaba isa nde dunia. Iyo narilirentsi le suala ilo, sha mwe mila, uwade wandisa hule, hakurango usiku, ye mila yapvandza usiana na ada, pvandila hambwa ada na mila. Mila wo hafu hale, mila katsi. Pvabaki ada, ngono hani mdru yalola, yakaza mharuma, ngutsomba kaye notable. Taburiki. Naam. Na ntsi inu ikana ntsi mfukare, ikana ntsi mfukare Ngazidja, ba ikana manotable mfukare wakavutsanganya wambe zahe Ngazidja. Na notable karongoa hamba e mwananya, ye karenge micro hamba katsi djabu. Ndiriki, wakaustahilana, wakauwafikiana. Kwadjado djungwa uhima mbidi ze siasa. Sha rangu ye mila, yifu. Pvadjani mdru yapviha nkuu, yatsindza, yapara ndru hala ngutsoba pvala sarende ya mdru wa urongole ntsi. Wade, wonde pvamwidja izo ndrongo zahe ada. Sha ye mila yo nde yakaihantsi ze sharia, yahantsi ye mipango, yaihantsi heli ya uyenshi pvanu hata mhambiyo kahale, ye mwana ye mhuu, ye mwanamme mhuu, odahoni kasa alola, pvala halolewa na ome odahoni ula pia. Haka ngoni ya djali ya djiri. Yeka ula modahoni hende uba ngoni harongola le daho walirongolea. Leo ngodjo henda wende mwana mhuu modahoni hulola. Ngawe mfuma mdji. Wende warongole pvadje mwana shiwa hembe katsi djau kadjarongola le daho. Haukaya ye mila ila, haini mahala. Haini société itsohana organisation, itsohana structure. Sisi rikari hundru ze structure les plus fiables. Harumwa entsi inu, kaka uona organisation. Yandisa mshondje hudja, neli yafanya, ne haini rôle haini mdzima kaudjuwe, umwandru wala. Wewe udjo shanga, zitsambalia, kazitsina mishindji, ngunandze ke ma spécialiste ngodjo kantsi waone. Eba ngodjo ridjidi ngoni, ntsutwa maya. Sha wandru ngapvo ndrongo zadjo shinda, ziparihaniye, zishinde zipango, wandru waone kandru warambuwa, kandru de, wafanyihe mipango ya nyumeni. Basi wa uwade, wahundra ye mila, wautia ndo wandru wambao wa mila, ndo wandru wambao wa mila. Ndiriki. Pvanu pvado kamala pvo midjini, yalawa ndo midjini. Zendrongoo pia zalatolwa ume midjini, izidja zitowa daka haini wakati. Ngamdjonisa mfano. Ye famille, yo, ani, ye société inu corps. C'est un corps social. La famille, yo nde cellule ya handani. Bahi eka famille, sha tsuka komtsi uno mwana hangamiziwa dahoni, wanu malawana, Mnyezi Mungu nawangamize, nyundji ya usikitifu kaila famille yangamiziwa. Basi uliho midjini, ye mipango ilo midjini. Yimenyeha, siku za midji zimenyeha. Ye ntsi kayina udjuwa ukana, sha wakati wazee, haini mdru yaka hurongoa mdjini hayeshiliwa. Wedja wedjihundra waritsanganya pvadzima, wodja warongoa, ngeza djiri Fumbuni. Ili Naam. Ula usikitifu huu, sa, kwatsina dhwamana, ngaridjo amba ka wandru wa siasa ngwa profiter u situation. Azali ngu profiter situation, hauka harenge baadhwi ya wazee wahatru. Wadjamalifu hawarenge nguwarumio, raha kwadja tanabahi, kwadja ndrini ka, ngwamanisiwao no wananyao, ngwamanisiwao ne midji yahawo, ngwamanisiwao. Haukani wakati ye mze ula senda mro, yarenda Beit Salam haredjea djo mdjini, wananya tsamba kanda ruhuze. Effectivement, mndru ngono hama nyi wandru wa siasa ngamtsangao harumwa wo mdanganyo wahe mila ya Komori. Ngapvo baadhwi wandru wa siasa. Ngapvo baadhwi wa siasa. Sirenge siasa ndiyo na kauriya. Ye siasa reka ngiyo mbi ngiyo nyindji sha omwe ngo na structure ngiyo na parti, nyi lemevu, wazifanyo nayi. Sha wala, wamenyeza hawo ngwaishiliyao, sha usiku. Ngapvo mze, Mshuwani, Mngu na mrehemu, uparwa mze Mmada Mbaye. Bahi Said, haka Said Ibrahima. Said Mohamed Cheikh, halekeza enveloppe, Mmada Mbaye kahulwa, ye kahulwa, eka ngo mtsayo, ye urengwa ha fikira. Hadungu Said Ibrahima ha fikira. Said Mohamed haka upvandwa wadjo mtsaha samaha, hauka harambuwa ke ikimila zuka zifanya. Ngera ngo usiku wa baba hatru. Wadogo kubaliwe bwana enveloppe no wandru wanu. Wanikiwawo, watso utosheha. Haka wontsi piya warantsi mazamba hawo. No wazee wahatru, hayini mndru hakana makonti ke 20, yalinda wetsumu. Hakana mna mbuzi, hakamwone mtru li zéro. Wandru wawo abandonné shononde. Wa abandonné mndru ntsi piya ngwandzo wadjuwe mrase Moroni, yabaliye sachet ya nyama, ndrongoo piya, waredjei, ani, walatsa. Nge yapvo ngapvo baadhwi ya wandru wa siasa. Sha sisi ridjo kala ndo baba hatru. Ridjo ka wandru washo karina wagilise baba ne wapvashewo. Ok, ok. Hundiriki? Naam. Nana ngamdjo ka baadhwi wandru wa siasa wa kimila, kwadjo djuwa uparo wazee wawo, karidjo ndza ri mrumeni pvahanu kadha, mfanye ndrongoo kadha, kimila bahi ndrongoo iyo initsoha. Sha kana humrumia silaha, yende yamane ne mwananya, kana humrumia silaha yatsambaze ntsi, kana humrumia silaha yamane no mdji, kana humrumia silaha yamane no wananya wa ile daho yapvuha. Marahaba mendji holiho nde djawabu waitowa harumwa suala iyo, ngaridjo henda harumwa masala ya mwiso, mana wangalizi watukufu wahe Chaîne Libre des Comores, tsidje live mridungao pvanu, ngasi Comores, na ngamdjo ka emakati yanu, wana na Azali, wende na udéposer plainte harumwa emahakama mahuu yahe Afrika, na hayina pvahanu ikao ngwaonao hama ngwadjo ushinda waishiliwa, ha udéstabiliser, au rambe ha uredjeza dingoni zenyi tsaguzi zadjiri Comores le 14 janvier. Eba wananyaho wanu ngwaungo mhono ze fikira zahawo. Ebe kwakutsunga mhono ze fikira zahawo, ngodjo wambia ndrongoo hindrini kabla redjenda harumwa ye inihaya ho mpango wahatru, mana hama ndeheli ramwambiani wa Komori watukufu, ehawa ngendao na badiliha hunu masiwani, na ye connexion uyo pvayo ngendao na ubege mbapvi. Marahaba mendji. Yapvo mndru hama ndami, kadjadjo enda kinyume, hauka mi mpinzani wa siasa. Ngodjuo ka ngamremwe siasa Azali ngamdjo irema, hata Mnyezi Mungu yadjarenge ye roho yahangu. Hata beshe ngwadjo ndro yitso mi tayari, niireme. Ngamdjo irema ho haki no binadamu heli yastahiki iremwa. Bahi yapvo mwandzo niwambe ka hayini ndzia ya hupvira. Naam. Ngaritsaho ze samaha zahatru holiho nde hawa mana rika udjihundra harumwa e jardin. Sha hunu ye hawa uyo heli iliyo, ngaridjo udjihundra harumwa ze fursa wangalizi watukufu ya utsengelea ho barazani yahe nyumba ili rike sûr ridjihifadhwi ne mvua inu itsiyodja iriminya mpango, mana ngamdjuao ya ukana wa Komori watukufu, ngasi Komori na hunu. Ok. Kaza, kaza. Ngasi Komori na hunu riheya na saison mbili. Ze saison izo ngapvo ye husi, au rambe nde ntsaha nkavu, ngapvo ye yasihazi, ne makati yanu ye yasihazi. Nde iliyo hunu masiwani, yapvo rika utsahani samaha, ha ubadili mbapvi wo mkontsi, wo pvahanu ikao ndo raka rakantsi, pvadzima na hendelea wo mpango hatru. Rikaya harumwa e suala ihusu ye plainte ya déposéwa ni Kiki de la République, ha udungana ndaye na Maître El Arif, ikao nde na udéposer plainte. Ngamdje ka mndru hama ndami, mi mpinzani wa siasa. D'accord. Ni amini we ntsi yinu, ni andzao. Wono usikitifu lo nono ushababi zifanywa ushababi wa ntsi yinu. Naam. Na wande ma victime wa handani. Yapvo leo, ndjadjo enda hata wakati ndi kinyume, hayini ndzia, mi mndru wa sharia, ko mi muamini sharia. Ngeka ndzia za diplomasi na za sharia zipvirwa, yapvo lazima niwahimilie, niwashangiriye, ba she ze ntsu zinu, mimi kwatsunona ka ngami mwade, sha eka Mnyezi Mungu anipvo unono, ngamdjo wahundra utengweni nende. Na pvwa mrenge fursa iyo, Nimwambie hata wala waka kinyume heze voti zinu. Na wake radhi, ba tsi waone tsidjiviwa, juzi pvo naona Fumbuni, naona Baruani, na Yusufu Mohamed Bwana, tsidjiviwa. Effectivement, wananyanyu wa ngono ama mwatrahi. Harumwa ye émission raifanya juzi, ndasi na Yusufu Mohamed Bwana, haonesa ukana, hata hapvaha kwatsu elewa e falsafa ilo na wananya wakahenda harumwa ze voti zila, mengoni ne shi watriya utorwa mo, eba. Iyo, tsuhambia uka, mimi nde mndru, ikao, bo Sehu Mdungu rangu nandisa siasa, mimi tsipvendze ndo hima ne onisa ne zinga wanama, ba shi wafanya zi erreur, mi udjo para mndru tsimwambia, mi udjo kamula plateforme tsimzingara. D'accord. Na iyo nde ndrongo yaredjeza ze mbwana zahatru, iyo Azali nguhundro. Haka sina wangu wa urongoa, sina wangu wa ugamatana. Pvanu, izadjiri tsiparo mbia journaliste pvanu, yende yangaliye. Wakati rakaula kwa Alkasimi rewana zimbwana zila ndami na tosha na, nga ma leader watsukao wakati uwo. Leo wadja ngapvo baadhwi ya watrende, mdiriki. Naam. Nge apvo pvo watrende apvo apvaha. Wetsoka ya kabala djana kawana itsi mndru. Apvo, udjo kaomba heliyo, waride na, mimi ngamwashukuriyo. Mimi ngamwarende hommage. Pvo juzi Fumbuni wahenda wakapvala, na ze ndrongo wazamba tsidjiviwa. Naam. Hakasi, ika karidja djidépassé. Rarantsi wana ndrongo wa titi. Rarantsi tafauti. Naam. Wazisabu amba calculer ce qui est calculable. Mdiriki. D'accord. Na rambe ziritsanganyao. Eziritsanganyao ngarandzo régime ni badili. Mdiriki. Tsika ngarivuwazao mwa le shamba. Katso upande ula, tsika katso upande ula. Bari sitsoundra na pvware le shamba, karidja rilime le shamba linu. Rifanye mrema. Zo mkinishiya, kandiso upande ula, ndiso upande ula. Wandru katukantsi pvadzima. Eka rikantsi pvadzima, ena ziya hubwa mna zino tsorema Swahili. Ndiapvo eka leo ngapvo mdzima, uwono ka ngena fikira, ngena hali nyiro djiya ufanya, na riziye digohi. Tsena ngambe message iyo. Kwa wanadamu wa makaulu wandza watake na ukritika wananyao. Rienshi tsidji, pvanu si tsi sawa. Karidja undra malezi madzima. Karidja enda likoli ndzima ya kisiasa. Ngapvo wasoma Sudi, wawoniwa iho nyirwadji. Ngapvo wasoma Farantsa, wawoniwa iho zindrwadji. Ngapvo rasoma Amérique du Nord, raundra batra, soma Farantsa, kwesi rionao, zenyi pande zontsi, za Europe na indri, sha mtsudjuwa za Sudi. Izo udjuwao, tsi ndizo ndjuwao, nambe izo udjuwao. Niwambe izo ndjuwao. Basi wandru wadzima ngasina fikira ndzima. Ko mndru yaroha pvanu yende yarenge mba indru, yabale ndo handru huze. Eka koli roshe ntsi yinu. Narike radhi dingohi. Nge kaidja débat ya bangano. Naam. Yahusu opposition. Yahamba ritrahi, we traître mimi, kuna unisha lo kaulu ilo, hata lidjeli hise. Omuhimu wangu nde mbwana, ikazane, yiwaswili. Nelala, kamlala masihu, membe ya Rabbi, e ufaume Mwenyezi Mungu, unsamihi madhambi yahangu. Yapvo katsiba Mwenyezi Mungu, nana wandrenda naye ngamwasamihi. Kadhalika mwanama bwana ndzima. Yapvo ntsuvumbuwa, Yusufu Mohamed bwana, mwanama, rakamwa bwana, kare yansamihi, oni msamihi. Uwo mwanama radungana. Sha wapvo katsiba katsi wasamihi, wandru wandrenda mbi zatuka. Ah, ok, d'accord. Mdiriki. Marahaba. Après Yusufu Mohamed bwana, ne djama ndawo, ntsomba ndayi mwili, ndawo wadjilo upande ula, na wake radhi. Ba ngapvo rahundra. Ngapvo rahundra. Kaubala gari. Lidja shongoni liwahilifu. Sha fanywa zipvala lirenge vitesse lirore shongo. Na kubabaize voti zinu. Litriya mpvumu le gari. Pvwabuha milango mindji yatsuka yabuha. Ikao ze voti za 2019, le gari la 2019. Likawenda sha likanda hamba pvia uka likana baadhwi, ngamhala le gari la, kala gazuwali likana air. Ah, ok, d'accord. Lido djizima na upata. Bahi leo, ela balwa gari la essence. La nyumeni. Lilo djema. Haini mndru nalipashiye. Rirentsi wana ndrongowo, edjo kakana nazi, mna nazi. Hada ngwaiya pvontsi mwalagara, kadja yalirenga te mwaliga, namdiwaze mna nazi. D'accord. Yawone ze faida. Pour la première, pvanu ilazimu ritire ma sociologue. Waona, ye mkomori ndrongo yindri, nde ila ho shababi ula ngwa karumwa, lo kadjarumwa. Sha ze voti ze nvu zao wazira. Wavoti makandida, djabu ye makandida kwadjanikiwa. Wahautungwa so, iyo nde msaidia tso. Leo nimwambie nakeradhi. Nakeradhi ndani wananya walo ne régime inu, warendwe ntsi inu nayi waelewe. Na iyo waelewa, watulize wasaidie amani ya madeli Azali, ya ipara itsido kaila amani ya, watwamba amani ya hanywanyi, ye zitrendwa zikabombo. Yapvo ngamredjeo wanama, na mrentsi, ye mabangano ya heze média zinu. Haini mndru yakane uzoevu wa communication zakaufanyiha, ya redje, wandru pia, zidjanibu pia. Naam, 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 naam. Na redjei umwe manière, ani ye méthode ya communication rakaniyo, ridje mwa communication ya mtsanganyo. Ya udjo kangula umwalimu hadji, ya ndru ngaifanya. Na tsopara mdzima umwasi yamwambie, hau yampare yamwambie, eka kana udjadjani wanambie, mndru adja anambie ka tsi mvundzu muo, tsi midrini, riwafikiane. Sha rentsi, rentsi ye zibwata zinu ba zinu, ngazidishao, ngazilatsao wandru tsena. Marahaba mendji holiho nde madjawabu wayatowa, marahaba mendji wangalizi watukufu wa Chaîne Libre des Comores. Ritsari waswili harumwa ye nihaya yaho mpango hatru rifanya dakika 41. Sha kabla redjenda na ubaya mpango, au kabla wedjenda na utowa wasuya wahaho, bwana Ali Mhadji, ye makati ya mwiso yanu yentsi, nge tuhumlwa uya ukana yiremwa nuwade wa kolera, ikao, ye madhwamana waho unono ngwaonesa ukana pvanu rizambao déjà, roho sita zisa zilawa hasibabu ndo uwade wa kolera. Eba ki dhwamana wantsi, député wantsi, ikao hudailie maranya makati mendji à l'Assemblée, eba le suala linu, wodjo wambia Wakomori ndrongo yi. Marahaba mendji. Ngamfikiri ka mi tsi mndru wa santé. Sha mdjo rumia itimani ya pvili, ukamba ze mbwade zinu zo udja omdjibali wahatru. Hususwan zo nkudi, ka hususwan ntsini mwa, wo pare dju yapvo, ya pare dju mnganda dju yapvo. Hundre madjano kutsha mfovrizo apvo, nge saidiao ye kolera. Na rihifadhwi e madjaya yahatru, rihifadhwi wana na nkudi, riwause mihono, wosi ribale zila ndo, hau ili ntsike mdjidzitale. Wamba izo matwabibu, wamba, na rishilie matwabibu. D'accord. Rishilie ma infirmière, izo warambiao riwadunge, risifanye ba ngaridjo vuka. E ya pvili, ulio mi mndru komi udjua Mnyezi Mungu wako. Na rimombe Mnyezi Mungu yarihifadhwi no uwade unu, kamgwapvendze, rihise. Yapvo ngamwambo wanu warenga ndrwe watsanganya wandjila umo prison, wawapvulilie, wakati wa uwade udziro wa mada unu, muhundre mwa imani, uwade wa mada unu tsende udjivuriza, kawa, watsanganywa mwa conteneur, watsanganywa mwa wafungwa, wawapvulilie, wawasamihi, haidjo kawafanya, haukaya ilatsi kwadjanunia ndrongo mbi, wapvohe sha iyo haki, pvala ukauda izi haki zaho. Ninambia ushababi, ukaya mtsi décourager, hauka ntsi inu kayina ubadiliwa ni wandru itsondanyi. Yapvo, ze nvu mzirumiao malahoni, mashababi, na mconscientiser midji ye malaho, mwambie waishilie zambwao ne matwabibu, ne ma infirmier, infirmière, ili ridunge ba Mnyezi Mungu djo pvoko warike pvo Mungu dju na humo. Marahaba mendji, wangalizi watukufu, marahaba mendji, député Ali Mhadji, ritsari waswili harumwa ye nihaya mpango wahatru, ze dakika ndzima wa nusu ya mwiso, eka ngawe na wasuya djo handzo nike Wakomori, wanike kakabati, rihatimishe mpango, bwana député. Marahaba. Wo wasuya ngamredjezo na ye ntsi inu ketsina mwinyiyo. Hadjo kamba kaya, wewe udjo ubaki unu sha inu yahangu. Sha inu yahatru sontsi pia Wakomori. Pvetsina ani pvetsina ubaguzi wa mndru itsoka yontsi. Haini ruge na haki pvanu. Ezidjiri umbi ngazistahiki wo Wakomori wambe zo mbi. Ezidjiri ndjema rimshukuriye Mnyezi Mungu nedjo kazifanya. Ye udjo fanya mbi, lazima ambilwa kafanya mbi. Mndru atsiriye mwanadamu. Lawa bwa. Eka ngapvo mndru tsi nda towe roho hangu itsudo usiku Mnyezi Mungu, ya hantsi kando djo kande wandzo yaniuwe, na adje yaniuwe. Mimi, yabi mwadja. Yapvo mwandzo nambie ushababi wa entsi inu. Nambie maraiya ya entsi inu. Nambie société civile yontsi. Nambie wababa no wadzadze. Namdjitawakalishe Mnyezi Mungu. Mtsirentsi hodai ze haki zahanyu. Musilimu yatsife bure. Wafa wala wende, sha na wende, kawende, wala ngwadjo wasuli Mwenyezi Mungu wa kweli. Ngeladhimu pvatsu riwasheleye, ili ridje riwafanye hawili, ili riwaombe dua, na mwaniye ntsi inu. Na mwambe zadjiri, ndjamba mrende ya uwe mndru, ndjamba mrende sha ene li ya ufanya, ze ndrongoo zibadili. Nirudi niredjei nisisitize, nambiye sirikali. Uka, eka mndru arengesha wandru, mndru karudi ya muwa, ola wambo washo. Na mkubali kamrengeze voti zinu ha nvu, mdhulumu wa Komori. Apvo na mpoleze. Ba horenga owana wanu bure, yaani usiku. Tsi haki. Nana kebwa djuwa mba ngwandzo wa manifeste. Na mbule wa manifeste, wa kona wanu. Wakabulwe manifeste ha uhaki, ha usharia, eka ngapvo wadjo menya mba hindri. Kwadjadjo menya mba hindri. Shesha tsunga wendo wavurizabwa, indi ndo wakati wadungwa. Le jeshi kalina udjuwa wahimilia. Wa manifeste wambe izo wafikiri. Hau ngwandzo wende wambe kaya Azali mwema nao katsi mwema. Izo sisi kodjo zamba. Sisi kodjo zamba hata mimi, mbaba hawo, mdjomba hawo, ngapvo mimi, ngamsikitiyo hakuu, nambe hani mndru djo hundra ndziya, wono ndziya, ya waniyo wana hatru walo mwa prison, na ridjo riwani. Ngenyi wa shababi mwatsurengwa, mtsi décourager wala mtsitowara, mdiwaza wananyanyu wafungwa no wahafa, mtsikiri, mtsikiri, ba karina ufa tsi ndo siku Mwenyezi Mungu ngudjo kahandza. Eka wandru wanu kweli ngwandzo wasise amani, ngwadjuwa ye ndziya ya upvira wasise amani, ngwadjuwao. Nami ngamredjei bo Azali, uhadalwa kado zindji, wandru wanu ba kangwadziwao, sha kabla ze voti djarelwa wakati wenda Shezani, wenda mahala wadungwa hwelewa ka raisi wantsi, yenda mdjini yadungwa, ya ukatso mdziwa. E apvo mndru ufanya. Yeshelea ze swala uziswali, ba mndru kawo swali. Yeshelea ze dua uziomba ba Mwenyezi Mungu. Kana ukubali swala hau dua za mndru madhulumu. Ze ndrongoo wandru waho. Hau wewe uruma ndru wezifanya. Mwenyezi Mungu katsina uradhi. Wakomori kwatsina uradhi. Na Wakomori wo wendji, ngwadjuwa utsomba dua weshukuriya Mwenyezi Mungu. Na hwapviza. Kuziya ze dua izo digoyi. Ba dua ye wane kakadja wana lengo djo wana maudu. Mwakaradhi mwaredjeze amani ya ntsi inu. Yenu kudjikwambia, ngamredjei ha mwiso. Nambe Wakomori na mwende itifaki. Wakomori na mdjuwe hususwan ndo ushababi. Niredjei na suala lilo muhimu. Naam. Lilo muhimu nambe baadhwi ya majournaliste tsi nyontsi. Ye makaulu hawo wado yatsudja. Ngamdjuka baadhwi ngwapvendze wayambe. Sha le umbe tsifanye kabla Mwinyi Baraka, ha Duburwani, harumwa watoto wala wadiwaza leo warantsi. Ngamwandzo wami Duburwani nde yafanye leo. Ngamwandzo Mwinyi Baraka nde yafanye leo. Yasondziani, yambie Belu, kauna ndamini na mndru mtsomre. Na mwambe ze ndrongoo zinu ndro, eka ngawe na zo hamba, uonese ka ze haki za kibinadamu, bo journaliste katsustahilwa, yo rôle yaho, uonese ke mwana ulo prison ngulwawa, ngudhulumiwa, eka ngawe na uhakika izo uzambao, wambe udénoncer, urudi we informer population. Sha utsike fitna baina yahe classe politique ne population. Makaulu yanyu katsuka mema, ngamuyambo, mlekeze makaulu, mriambe ndrongoo za stahiki, yinu profession nkuu, ndjema, ikao si wasaya si huistehi, si huyandza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngamwambie Komori neema, nimwambie hayi wa Komori wo mahala walio ntsi pia kheri, nende otrangani, yahe mwana hundriha Belrusi, ya hundriha maiti, ya hundriha, ila ini interpellé, ila ini interpellé nimonise, ka ye uwo harumwa ni ndo, ye mwana kanda djiritswa ho baharini, wana djitro baharini, wadjirwa hitswa, yo amwambie sirikali bashe tsire salamu, ye wawo harumwa ni ndo. Wakwadja harumwa ni mndru, zembi, le mal social, yahe ntsi inu, iwatowa nde wadjivurizani. Pvaye tsuroha, hasiho ndziani havurizabwe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marahaba mendji, bwana député Ali Mhadji holiho nde maelezo zaidi wayatowa ye makati yanu. Marahaba mendji wangalizi watukufu wahe chaîne libre de Comores, tsi nde live ne zimbawa zahatru. Rika aona aula ritsengelee député Ali Mhadjiri djuwe zo afikiriyo, ngarombao Mngu ridjo tsengelee wandru wanu, ha umwambia ni ya ukana Chaîne Libre des Comores, ni yaho wana wa Comores, edjo tamani yaonese ze fikira zahahe harumwa embawa yinu, nge bienvenu, rimshukuriyani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.